Chwng Fuji rok parade khaimani jotono nukkhwna. Fuji rok parade khaiphuru baksa baksa hwnkhe bwskango line ma bachao, baksa baksa hwnkhe uklogo line ma bachao. Hwnkhe Fuji rok parade khaiphuru kaisa belaino kok sajago, "Piche mor" hwnwi. Piche mor jephuru kokthai phaio, bwskang bachanai borok uklok wngwi thango, uklok bachanai borok bwskang kwlai thango. Thik mo hai khe chini life o bo haino om haino. Nwng tini borok baksa baksa belaino success wngjak borok, kaisa life o tamhnai kaisa leader, kaisa position o sogwijak borok om hai khe tong. Tai baksa baksa same level ni borok uklogo kwlai rwkjak, unsuccess om hai khe tong rwgo. Phiya ba ang sana naimai kha om hai se. Nwng tini life o success wngjak hwnwi, nwng tini kaisa position kaham o sogwijak hwnwi, nwng abo bai kung ta chuk khudi. Tai nwng tini belaino uklogo karjak, nwng niji sakno unsuccess hwnwi feel khai tongkha hwnkhe, nwng abo bai bo dukho ta nangdi. Tangwi hwnmanle chini life o buphuru a piche mor a kokthai sokphai chwng kebo sai maya. Aphuru hwnkhe tini kebo bwskang agugwi tongnai borok phano uklogo karjak rwgwi thangnani chance tongo. Tini kebo uklogo karjak borok phano aphuru hwnkha hwnkhe bwskang agugwi thangnai. Hambai, ang Champion, norokni bayap, norokni kiching.